Hello guys, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuni nikho hi kaloi ho khat Saikul langa pat a sot tah in ahung talou khat hung vah lut in tin, kaga vet le a-oi dam thim lou ham. Toilet na lut na tiuvin lai kanga thoi te. Bai. Hung kino. Tua hung lhung pan tana toilet na ni um le ha. Kuki ham, Kuki pom ham pom lou ham doh masat pen de, apom lou ahile le sol pei pei de. Ahung kon doh na mun a. Kaloipa hi ti vang gal hang tah hi chu. Area boi lai tah a chu gal kah mani panga ani thiri chat chu me. Thiri chat na hung hing doh. Tua hile thu nop phat na hi Saikul langa kichol hi a. Thal hung ging le hung leng lut pei kit ta ve ta. La chun phun phun hen lai pi chu la hung doh phat tang o. Office timing jong val ta hem e. Tua chu ti kan de du ham. Tu le tua hi khosunga keini bou seh hi gol hanga kom han ahi. Vlog na bol han. Ama hi guys ka sei pa chang a, sala. Saikul a pat a hi. Ho, Kuki na pom na. Thu khat na sei. Chu ba hung ai tang o, Kuki na pom na. Kuki di ta ke la. Thu khat ka sei le post ro. Kei chun Kuki na pom lou la na mai langa hi Amit Shah le Biren lim be a be ji ji di ka ti nei sa. Loipa hi Kangpokpi Hospital a pat a ga kijan a hung potna tuni in lang an jot pei pei hi. Ground jinga khu ground hampa lou kap di ka tiu hi a chia dinga khu dammo sasa lang hi. Youth Club ahilou le khanglai khosung area sung ngailutna jal a hung pei pei hi. Nang kisonpi jal a kong hi pa. Kipa me. Loipa hi kum khat lang kimuto lou te bai. Kuki na pom la Phayeng na. Kei chun. Kho ta Thadou, Paite, Zomi, Zomi ken, Zomi ko ken khat kei sa se. In neo lai ba Zomi sang ho. Chu chu sei hin lang na. Thu khat ka kisei la Manipur a hi community thum a lhang pia Meitei, Naga and the Kuki kicheng chu na bai. Kuki ka hi poi ti ho chu Meitei ahi lou le Naga hi di chu na. Di cha. Adang chu kong kwa ngom ve. Nu front line chu kilometer 10 ana ti gam la chu, vata ki front line chu. Chipang ko Meitei khu ta chu. Yung bulu ti ngo le, yung bulu ti ngo le, lai a khu pa khu in kap chu, yu ki ho lai pang ho hai vata. Vata, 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 lai pang hai ka kisia ba, lai pang hai kisia ba. La pa na ka sia ju. Kha ya ki kap tu wa, tu na bai na, lai ai tong ki pang na. Lai kisia lo na. Lai pa na na. Pang, pang, pang. Kap tu tai. Pang, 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 tai kap. Hai, jut ta. Hello guys, tuni nikho hi jan lha a ini sei ma bang uvin, ground hampa lou kap nikho chu ahi tan. Tuni a hi ground hampa lou ka kap nau vlog ka hin vetsah ding ahi uvin, ka loi ho khu kipan u hita le kilom in pung 11 aval tan. Injo chun ka loipa Pau Roshan in call in ka ga pick le. Hello jong ti man louvin. Na til chang na bol a tu gei a hung lou lai nei mong loi noi ta kipan ta. Round khat lang kikap lha tan ti. Guys, lai hi Parini. Parini ho lhing de. Kan kap na diu. Kipan loi loi tai ta ding a ding nei vam. Last round ahi te, guys. This is last round. Tua hi hapta khat hapta ni jou le hampa hung thi le ground hi hung theng dei tai. Hung nom pan dei tai. Nom e, nom e. Tunia dinga Pau Rose lhap lha ho. Pau Rose lhap lha ho kahi ve. Ama nop ta kijamai na. Keiho. Keiho pom khat khat tai su to ama nop ta kijamai he. Pau Rose sing tuma kipong dan he tu. Ai, va kipau me nga cho na. Jan lha, jan lha nga. Jan lha nga cho, tuna nga cho. Ni lha jong le jani pi kin han de. Ni lha jong le, jani pi kin han de. Kei le gunji he. Kipa thu kan masei bai Pau Rose. Hello guys, tuna dinga hampa lou kap nau hichan chu hite. Kichai tai, kichai tai. Ka nunga pa hi le Pau Rose thing tum ahin. Ka nunga pa kha song tum. Pau roast soh ki he tuna. Tuna dinga pau roast thingtum le songtum ahi ne mani. Pau roast songtum kahi. Tunia dinga hi. Hampalou kap sah uva manup tai mu he. Hampalou kap diu hata Saikul a pat a an po a, han po lhung lhung a chapa. David Papau. Kijam nop se lei te. Yang le kipam tho tho e. I khosung i veng sung kisuh theng ahin ki eng se di pon. Ma chu ga kisei thu hin. Amo anopna kisei thu i bu na. Chulai hi khosung ahin, khosung jong gel sangin thengtho nai. Chulai tah hi jong le, mi um hi jong le, thengtho nai. Tunia dinga vlog i sep mo hichan chu tante guys. Bonchauvin, damsel, mangpha. Mangpha Brestini. Guys, ma hi, ka loipa. Mi nasatah, mi bol thei tah. Saikul a pat a hampalou an po a. Ai po. Kan kap chai ta ve oja. Ka he poi. Tahi, loipan. Nga chohna di toh. Adang dang. Avahna pa chohna din 500 in pe. Mi kitah tah hi. Tahi nga jong hi pukri a kamat thu diu ahin, pukri a. Kamat diu ahi, alaba, neipan ani mat doh ta. Amat lou lai ha. 500 vang cha. 500 an le doh tan hi. Hampalou ka kap chai tauvin. Tua hi nga kan kimat pan diu ahitai. Nilhah a ding. Met lou le sum kilah tan. Ka kilah nai lou chu na. Ka nung lha si lou re chu. Lin ru sin at bu e so. Tutu chun khat ka man doh tauve. Len tah khat, kg 1 val khat. Kg 1, kg 1 lhing lou ro. Eh ha, eh ha. Eh ha. Eh ha. Thum li. Li. Nopmo ni sa hi bilang ani elang ho vang hung kikap tapon tin. 300 man hi jat hi he. Tam mo mo ta chu he. Buchar ama hi nga sem sa sem langa chu wan ahi. Party lu bo. Party lu bo keima gunji ke. Ama hi uisa ahi jong le, asa hi jong le, nga hi jong le, asip chu fel jat kit na hi. Bat le re na. O le video kikap mo bol ban na khot kya le. Ake vai ge. Asung. Len asung chu, asung mun kana ke tung len. Ke kang thei la, sa. Ye pu te kan sa ni. Ya pu kan sa ni. Kan sa nang na. Ama mi no nang na. Che he guys. Chi gong. Mang thau ta.